Comedy re simolla ditaba tsena ka ho balla bohashana ba tsona. Mongodi wa Ditlhakanatshwana hore bophelo ba hae bo tsietsing ke sepolesa se mmatlang hore a ngole diphoofolo tse sa tlalehwang. Mokgothu ho Basotho ba tlohelle ho tla ka tonakgolo ka bokulo ba yona. Motshehadi Fuma wa ipiletsa ho rialo bamamedi. Mahokela a tshwara mmoka wa boitlhatlhobo. Ditaba di feletseng. Mongodi wa Ditlhakanatshwana ofising ya Morena wa Pulane Hakome Beria o re o tsietseng ya bophelo ba hae ka mora hore sepolesa sa Sefikeng se matle le morena wa hae ka le reng hobaneng ba sa ngole diphoofolo tsa baahi ba babedi ba motse oo. Monghadi Thabiso Kome o re sena se latela hore sepolesa se bolelwang se batle morena le yena mongodi ya sere ba itlalehe motebong wa sona ka dibuka tse ngolang diphoofolo, mme o bona se batla ho ba tlodisa molao wa ho ngolwa ha tsona. O re ho se ngolwe ha diphoofolo tsa ba bolelwang ke hobane ba sa di tlaleha moo tshwanetseng, ba bile ba di hlaba fela ba sa re letho ho morena, mme yena le morena ba makalla bobedi bo bileng bo seng bo buellwa ke sepolesa. Ditabeng tsena Monghadi Makhobalong-Kwale o re mongodi wa Ditlhakanatshwana o ne a hane ho ngola dikonyana tsa dinku tsa hae tse neng di hlahe ka ho siana ka matsatsi, mme ha a kopa ho di ngollwa bukeng ya hae, mongodi o hanne ho tlaleha Mmathabo Chobokwane. Baahi ba Dithabaneng ba re sepolesa sa Lesotho se phuthile setopo sa monna ya fumanweng a shweletse hodima bethe ya hae a bile a subetswe sekatana khanong hoseng ha Labobedi la bekena. Ya qoqileng le hakwela ditaba hore mosadi o ne a ile a tsosa baahisane a re monna ya bileng le qwaketsano le yena itse a baletse ka ntle ho ya batla thuso. O fumane eo a se a ikgamme e se bile le maobane, mme sepolesa sa tsebiswa ho ya lata mofu ho tla le Hasrame Taung. Bamamedi ba lenaneo la puo ya Sesotho ka Labone la beke ena ba re bapolotiki ba naha ena ha borikgo ba e mong bo theola ho feta. Ha ho ka tsela eo ba ka rwesana mekadi ba kampa ba tlepana ditshewo. Ba re moeteledipele wa bohanyetsi Monghadi Mathibedi Mokgothu o kgalemme ka matla Basotho ba ntseng ba tsheha tonakgolo Ntsokwane Matekane ka bokulo ba hae ba lehetla, le ho kgothaletsa hore a mpe a behwe dithapelong a fole a kgutla tlilo sebeletsa Basotho. Tsena ba di buile moo ho neng ho tshohlwa lereho lefuma le hlalositsweng e le ha motho a le maqakabetsing a se lebaletswe. Bofuma kapa bohloki ba tse hlokahalang bophelong, ka mantswe a mang ba re a sena le ena ya phoka boduma, mme le qotsitswe ka hara maele a Basotho a reng motshehadi Fuma wa ipiletsa e leng polelo ya kgalemo. Ba re lefu leholo ke ditsheo, tedu tsa monna ha ditjha e mong a potlakele metsing a ngobetsetsa hae, le hore qeba la monna e mong ha le tshehwe. Ba re ba bang ba batho ba kgaotse ho tsheha disala hae hobane ke banna ba ntse ba sebetsa ho tlaleha Diteboho Hlakane. Mametse phera ya Putsalatso Africa, Putsalatso ya Modimo Thula re ya setjhaba ka setjhaba, mo Africa FM ya maobane ya kajeno ya ho sanela ka moso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mohala. Benghadi re a leboha Mathaba, moahlodi wa lekgotla le phahameng la naha ena, ke le bone Maope le Mojalefathulo ba itlhahisitse setjhabeng sa Basotho ka Labone la beke ena e le ditho tsa komisi tse tlo fuputsa di etsahala tsa ho thoba
ho tokgotswa ha batshwaruwa le ho bolawa ha e mong ka Tshitwe tjhankaneng ya Maseru. Moahlodi Mathaba ka boemo ba hae ba bodulasetulo o itse komisi ena ke ya dikgothaletso e seng ya diqeto, mme e thehilwe ke tonakgolo ka molao. Ka mora ho utlwa pubudi ya setjhaba le batshwaruwa ka hore ba kgakgathuwe ke bahlanka ba setsi sa ditjhankana Maseru, o itse e tla thakgola tshebetso ka la 13 Motsheanong selemong sena, mme tebello ke hore e tle sebetse dikgwedi tse 2. Mathaba o re ba ntse ba sebetsa le ba habo ho fumana tshebetso na e tla ba e kwaletsweng kapa tjhe, mme o tla phatlaletsa setjhaba haeba ho ka hlaha maikutlo a hore e be phenyoleng a ipapisitse le mofuta wa dipaki haholo tse tlang ho paka di ntse di le tlasa tshireletso ya ditjhankana di bile dipaka kgahlanong le tsona ka sepheo sa polokeho ya tsona. Komisi ena e tla sebeletsa moahong wa tjhankana ya Maseru ho tla le hare le bohile Lengau. Mahokela a tikoloho ya Setleketseng a bile mmokeng wa boitlhatlhobo ka Laboraro la bekena ha Maseru le ho tshwara sehopotso sa bophelo ba lehokela la Semonkong le ileng la thunyetswa sekoting ha Tsolo le tlang ho bolokwa mafelong a beke ena Semonkong ha seng. Mokhanselara Motebang Ramokwatsi o re hara taba tseo ba di tshohlileng ke ho tshwenyeha ha mahokela ka bohole ba sepolesa se polesang tikolohong eo, hobane ha ba tshwere ba belaellwa ba ema nako e telele kapa hona ho ikisetsa bona ho sona. O mahokela a habo a ile a kopana le moahi wa motse o ya neng a lla ka bohlaswa le ho se sebeletswe ke mahokela ha a lla ka moshanyana ya neng a ile a mo pshatlela fensetere, ya ba mahokela a tshantshi ho mo tshwara ka ha eo a ile a bolela sefahla mahlo hore ya ka mo thetsang a ka mo fapanya le pula. Ho tla le ha Serametau o se o ka lefella ditshebeletso tsa Africa FM ka sepatjhe fono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ena ha ho letho 665 le ha e se le wa khela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya bona. Tsebiso e kgethehileng ke ena: lenaneo la tshitshetha la kajeno le tla tsepamisa maikutlo a lona dintlheng tse latelang: dipolotiki, kgwebo le kgwebisano, moruo, moralo le bohlophisi e ka sitana le bohahlaudi ho ipapisitswe le mokete wa dipoho tsa Botjhabela o neng o ba ka letsatsi la pele la kgwedi ya Motsheanong. Ditlaleho tsa bafuputsi ba ditaba ba Africa FM diterekeng. Monna wa Moethiopia o lokolotswe ka beili ya sekete sa malute ke lekgotla la Maseterata la Mokgotlong ka la bobedi la bekena. Monghadi Langalo Maliselembebo ya dilemo di dipakeng tse 40 le a 5, nyewe ena e ne le ka pele ho Monyake Hlabanyane le motjhotjhisi Mongolo Mohapinyane moo ho laetsweng moqosuwa ho itlaleha ka la 27 kgweding ena. Morena wa Diphakweng le Makgapung Abisalume Mofokaletsiye Mokgotlong o re baahi ba Diphakweng ba setse lepalapaleng ka mora hore matlo a bona a tjhiswe ke ntho e sa tsejweng ho bo salang la baola bekena. O re ho tshile malapa a 3 ka palo, mme o hoja beng ba diketso tseo ba kgwa mekgweng ka ha e se e le matlo a mangata a ntseng a tjhiswa. Ho tla le ha Mohlalefi Kokoropo. Dihwai tsa tikoloho ya Mapoteng, Makgorwana le Sibitia Berea di ile tsa ba phutheho moo di neng di thakelana ka malebela hodima phetoho ya boemo ba lehodimo, phepo e nepahetseng le ho matlafatsa tlhahiso ya tsona ka Laboraro la bekena. Monghadi Motlatsetjheba o re ba ile ba nka monyetla ka letsatsi la phomolo la basebetsi ba bile ba dumelana hore
lekuka le neng le se le shwele hlahla le bajwa le tsoswe ka sepheo sa kgahlametso ya dihwai tsa tlhahiso ya lebese mo ditapole mo ba fihletseng qeto ya ho itlhahisetsa peo ho tlaleha matlaletsa tswedipe. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng ka lebitso la modimo wa sona, empa rona ba Maafrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova modimo wa rona ka mehla le mehla. Miki ya kgalo ya bonete mana ya bohlano tsena ditaba momamedi di fella mona ha re di phethele ka ho balla bohashana ba tsona. Mongodi wa ditlakana tshwana o re bophelo ba hae botsietsing ke sepolesa se mmatlang hore a ngole diphoofolo tse sa tlalehwang. Mokgotho ba Basotho ba tlohelle ho tlaka tona kgolo ka bokulo ba yona. Motsheha lefuma wa ipiletsa ho rialo ba mamedi. Mahokela a tshwara mmoka wa boitlhatlhobo maseu. Momamedi, memento homo sic transit gloria mundi exaltate Deo. Ha go utlwe ditaba tsena ka beng ba tsona tshwarelo ka lentswe leo le sa hlakang. Dumelle hle ke ho madume hohle mo sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba se fihlang hona teng. Wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika, lebitso la ka ke Serame Tau, mme ke tla tsamaya le wena ho tlona jwale ho ya metsotsong e 30 ka mora hora ena ya bobedi. Ke molebo jwalo nkgono Mathabo Chobokwane ka ho balla ditaba tsa metsotso e 30 ka mora hora ya pele. Ntumelle re tswe le mona ha re kgutla fela re tsebe ho wela kgabong wena momamedi wa mo Afrika, re tle re bone hore na ebe re tshwaretse dife. Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika ke kgutla jwalo metsotso e le 14 re ya horeng ya bobedi. Ntumelle re hle re dithakgole. Mongodi wa ditlakana tshwana ofising ya morena wa Pulane ha Kome Beriam o re o tsietsing ya bophelo ba hae ka mora hore sepolesa sa Sefikeng se mmatla le morena wa hae ka le reng hobaneng ba sa ngole diphoofolo tsa baahi ba babedi ba motse o. Kwana mane sentse rena le Monghadi Thabiso Kome re teke re utlwe hore na o reng. Tate Thabiso, o re bothata bo hokae? Ha re tlose monana ena re ipuele ditaba fela. O re o kopa thuso hokae? O buela ka mohaleng wa hao Tate Thabiso re tswa ho utlwa hantle. O buele ka mohaleng wa hao. Ona tla mona mo o eme ha monate re utlwa hantle. O re o tsekiswa eng? Tse sa tlalewang ho kae? Wena o no hanelang ho di ngola? Diphoofolo tsena tseo o reng wa di tsekiswa tse seng di beile bophelo ba hao tsietsing, o re ha o so di bone ka mahlo. Alo o re molao wa ngodiso ya diphoofolo o reng? A supileng. Matsatsi a supileng. Jwale o tsebile jwang ka tse o di tsekiswang hore e ka nna ya ba di se di tlotse matsatsi a supileng kapa a 14?
ata di faya sala magana la o musipa ka morana na le go andad jale ya ba ke ha enda twaka ha ona bothata ke ka kopana le mogana mogana ona le si kona konye o ne a le siyo ona le siyo jale ha sa le teng ha ke o fila ke mo farita ba tsene ke ha ga motho wa jalo ha so ka tsaya diphoofolo ho yena wa motama ha tsebe letho ha re etsa hore motho ya sa utlwisising mokgwa wa hao wa tshebetso kapa ya sa tsebeng ka diphoofolo a utlwisise diphoofolo ha di lokele ho tshwauwa pele di ka kenngwa bukeng ho jalo ndatwa tse di se di tshwauwe ke mona mo o reng monga tsona o re o ile a buisana le morena mme morena a ro mo supa ka monwana Vele taba tse di beha bophelo ba hao tsietsing jwang re kene tabeng eo morena ha di mo fa ditaba tsena hobane motho ona a tlile ho nna sa nka le haele a sa tla le diphoofolo ke ra e re ke tsena tate morena ke hare ha o itse morena fela o ntse mo hlomphile morena ke hare ha so ka fita ho tsinyai ka diphoofolo vale ha sa fihla e le hore ha lena madi matsohong ha le tsebe letho ka diphoofolo tse jwalo diphoofolo tse jwalo da dora le ke gola ha se le khathola teng motho ena o ile ka a ithela o di khetholla teng ka mo ga go mela o ina e patalatswe ke tswana nka di thela hai a sa di tsa mo mogana sa tsebe letho le ka morao mo ya ba wa da o be bona sa di tsa ile go tswa ka nda tempa hona le ke ta go tsela o di tsoma di tsela mo geng wena ba no di tsela au se to di bella na ba tsela di tsa ni ta ka ta ta leo sa di ka morao go tsela hona ba le mogana a se sa ki mo vera mo tsela io o ka ta ba phofolo hona mo di morana ka ga mo te ka mona tsela a di tsela o di nngwe ke sa tsebe na ka dimela go ke di tsa di a se ra e bitsa re a hlaba diphoofolo ya hlaba diphoofolo mme morena taba ena o la e talela yena mo ka le tsone e ga e nyera a ga ba tama na ba mme mo ka ne di bontsi tse na tlole a mola go be la sa di bota ha i ka di tsona a sa di tlaleha a sa di tlaleha o ga ona tlole a mola o ta di ke bona mo sala na inya sala le shine le mitsuhu ha mogana sa a ile mo spone sentime ke sa ta tsile le tsile ga ke re tla re ile ke mona mo ho bula ho a bontshitseng ka hore go tla di ke di fitile mme le buka lena yo go ya master dog le ba ala na re bua Sesotho ntate Thabiso re ipuela Sesotho fela re kgawane le mantswe a mang ao e seng a rona o yela ene hola mashome a mabedi a metso e tsheletseng ke ile ka letsetsa ka buka e leng lekala la diphoofolo o ba se o buka bona ba sala maponeseng mme ke ba tsala jwalo ha e bile le ka boshodi ke tsekisa gore ga nne ngwana diphoofolo tse sa repotwang mme ba re ba lokolla hore e etse bakeng seno fela e kgutle ya ba kere ga ke na bothata ga e lokollwa jwale motlhomphehi wa ka ke kopa o tseba gore nna ke na go ya gobane ke se ke ya ka ithuta ka mookamedi wa seponesa sa Sefikeng ha na le a kone mona ka la lesome le motho o mong e le mmoa e la re kwalla maikutlo a re ne re bua ditaba tsa rona le teng jwale le ona jelo ya Sefikeng moo ga ona le thole ke tlo le bua gobane ko a telela go ke ngwale ka kgang mme ka gona buka ke tla e lokolla fela nna ga ke na go ya mme ntate morena o la le buka eo ba entile e setse mo ofising ya sepolesa o tlile botlhaswa ke a re tsena jwang ke la ka betse ra e talela teng ba yona mme le bona ba gae
ba ska tsena go ba nke dikgato ka yona jwale yena motho yena eo wa tseletse ke bua ka yena eo wa diphoofolo go ile go etsagala go selemong se fetileng ebe o ke bona diphoofolo ga bo mono tsene e fitlhela e tsa diphoofolo tse difudu mme ka morago mo o ile a tla moreneng a go tlokopa gore a tlo di ntsha bukeng ya ba re rena o di ntsha go etsala jwanga go la dingola ga morena e mongwe jwale di ka nne a go tla ntsha mme ke la go ganana le gore re ka di ntsha gobane jwale ga di a ngolwa ke rona re tsebe a fo gatate go la bentiata gate mona o rentile pere sena se sa tshwabong ka makobediata jalo o ile a re o ile le ba letala ba itabuele morena a tshwaetsege eo morena o ile a re nke ke ka etsa jwalo wena ga ba batla tero ya gago e tshwauwe o e kgutlisetse go motho ono e reka go yena yena o e tshwaya e temola ka lebeisiwane monana lebeisile ga ya tshwauwa jwale ke mona moo ena wa bobedi yena seo phimolla ka gage so a ka gana ngwala diphoofolo tsa gae ga a so tse kwano monana seo ke se gopola nna ko go selemong se sedileng ka la 15 o ile a fana ka kgomo ka gara motse ka mona ga utlwa fela gore e tla bua le gomme ga e se e tla bue jalo morena o la rwala dieta ya sebakeng seno e sa bueng mo sona le gona ka gara motse ka moo mme morena a fitlha mono a batla ditokomane tsa kgomeo o ile a bua bukana ya diphoofolo ga thuisa ena lebeisi ka morago morena o la rwala dieta ya go lekala la diphoofolo go a letalela ditaba tsona teng mme ka morago ga lekala la diphoofolo le sebe le teng ga o tshwaua dikgutshwane motho wa jalo o ile a ba teng a bontsha ga phoofolo eo ne e na le maleina mme o tla tla le lebeisi la yona ka morago nako o latla le lebeisi la teng a tlo le bontsha morena sa phoofolo e se e swile e sa bua jale potso ya ba gore na gobane e tsamaile e sena lebeisi nakong eo jale lebaka le ntse gore ke ketele ke sa diteng ke lebaka la gore ka la 17 ka la 10 motho o mongwe go ne ona le titso kwano mona ga pone mme ga ona le titso jalo ke moo go ile wa disa seponesa sa sesiteng ka baokamedi ba sona hantle thahasello ya rona ne se re ile re kopa molao wa motheo gobane go na le batho ba ikwaleletseng tšhelete mona ga bo rona ga kone e leng sona sesosa se ke se bonang sa taba jwale ebe go kopa go ba le molao wa motheo e batho bana ba kwaletseng tšhelete ba reng ba ikekeditse ona mme ke mona moo butle he re tle re qete ka ena re tseba ho kena ho ena e nngwe motho ya o ntseng o bua ka ena hore o wa pele re na le lebitso la ntate Makgobalo mona Makgobalo Nkwale ke yena wa pele kapa yena ke wa bobedi ha re tswele pele he jalo re lebaka le ntseng gore be ha o ya sefikeng ke lefeng lebaka le ntse gore a ke sefikeng ko re ka la 10 motho o mongwe ga re ne re tsere ditokwalo ga kone mo seponesa sa sefikeng se le teng ka baokamedi ba sona ba babedi mme jale re ne re kopa gore go ba le molao wa motheo gobane re se re sa kgotsofale re le setšhaba go latela batho bano ba ikwaleletseng tšhelete ya rona jale leponesa leno le le mookamedi o ile a bontsha ga taba ele ke ke a etsagala go hang ya ba ke mo kopa gore katene ke kopa gore o seka re ganela diporomolaleng ba le matswana a dipopisi ya bona a re utlwe tšhelete e kwaletsweng jwale mo le seng le batla molao wa motheo ke tšhelete ya eng ke tšhelete ya dibupi le matswana a dibupiana ka legaeng ho na le mo tšhelete jwalo e ntseng e kwallwa teng ho na le komiti kapa botsamaisi ba sebaka seo ha ntse
e kwaletseng tšheleteng jwale ha re tswele pele jwale ke mona mo o ileng ha ke kopa hore a ska re kgannela dipogo molaleng ke na le maikutlo wa matswana ntle le qalang ke anta ke moholo keng yaba mookamedi wa seponesa hore a se ntho e ka ba etsahala ebile a ke ke a bua le nna gabedi ha ke mo kopa hore a ska re kgannela dipogo molaleng gobane batho ana a se a koporasi a se a mmuso ke a borona re na le tokelo hodima ona mme o ra ganela ha o bala molao o fitela letsatsi lena ga se ntho ka ba etsahala ba hatella kore ke batla o fihle mona mo etsang hore o qetella o tshaba ho ya o no bitsuwe mo sefikeng ke batla ke utlwa hore na tshabo ya hao e tswalwa ke eng kapa e bakwa ke eng jwale wena o batla o di ngola a gore re ye mabenkeleng fela o ntse o tshwere jwalo e re ha re gutla mona re tlo utlwa hore na hantle o batla o thuswa jwang ha re gutla mona fela o skebe wa kwala mohala wa hao o ntse o tshwere jwalo re tlo utlwa hore na o batla o thuswa jwang mamedi re ntse re ena le monghadi Thabiso Kome kwano mohaleng ha re gutla mona fela ho di bahlo hantle ho ra ke ya bobedi mamedi wa Putsalatso ya Afrika hle ntumelle re hatele pele metsotso e le meraro ka morahora ya bobedi Ntate Thabiso o re boemong bo ba ditaba o lakatsa ho thuswa jwang mme taba eo utlwa hlebe ile bophelo ba hao tsietsing yena eo o reng jwale ho bonahala e hlile o qobellwa ho ngola diphoofolo tsa hae ke motho ya iphedisang ka ho etsa eng bobedi ba bona e le hore taba tsena tsa lona e se taba ya diphoofolo fela e se kenyeletsa le dintlafatso le merero e teng ka hare ho motse jwale o re ba o eletse jwang ntate hlakile o ko re ke rutlwe hlakore le leng mme ka morao mo re tla utlwa hore na ba mamedi bona ba di bona jwang Mamedi wa Putsalatso ya Afrika eo here sa tswa buisana le yena ke monghadi Thabiso Kome o ne a hlile a refa ditaba tseo tsa ka mo ka Pulane wena momamedi wa Afrika ntumella ke tswele mona fela re tle re bone hore na ha re gutla mona re tlabe re hlile re hokahane le mang momamedi wa Putsalatso ya Afrika kwa mohale sentse rena le ntate Makhobalo Nkwale Ntate Makhobalo
Re sa tswa buisana jwalo le mongodi wa ditlakana tshwana ofising ya morena wa Pulane e leng Ntate Thabiso. Sello sa hae ha eba ha wa mamela sealemoya moleng hona teng ntle le ha eba o mametse. Sello sa hae tate ke hore o qobellwa ho ngola diphoofolo tsa hao. Empa jwale ho bonahala diphoofolo tsena o sa di tlalehe ha di fihla ka hare ho motse. O hanelwa ho ngola diphoofolo moreneng moo. O hanelwa ho ngollwa diphoofolo moreneng. Ha bua nnete o hana o kenya dikonyana tse ke di tshwaileng selemong sena se fedileng se tswetseng kgweding ya bosupa o hana o di kenya boteng yaka le ya ntate wa hae ke ngwana ntate Morena Ke ngwana morena. Ntate o ile a re leshala la hae le a fokola. Ke a ipotsa hore na ebe e se ehlile le lona hobane jwale o re o thewa motebong kwana. Mamedi e re tle re bone fela hore na re a mo fumana e bang re sa mo fumane ke se ke tla laolwa ke ba lehakwela ditaba hore na re tle re e sebetse jwang. O itse o thewa motebong jwale re leshala la hae le ya fokola. Leshala la hae le ya fokola. Wena mo mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika. E re ke tswa le mona fela ke tle kutla hore na ebe bana ba lehakwela ditaba ba nsupa ho kae. Wena mo mamedi wa mo Afrika. Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika tsena tsa ka mona ka Pulane. Ho bonahala jwale ka Ntate Makhubalo a bontshitse hore leshala la hae hlile ya haella e hlile ha re sa mo fumana jwale le morena Teboho Komeka mo ha re mo fumane ke taba ya hore ba sokola ho ho nyolla mokgwa wa leshala. E re fa ke re utlwe maobane le rabisana mona le ntate Ntate Mjelo. Ke maobane fela ntate ha o ne o re o ntse o ka thabela ha eba thepa o e fumane ka koloing ya hao e ka fumana monga yona kapa e le hore o tlo tseba ha o ipolokela hobane ho sena monga yona na e se fumane monga yona. O fihlile neng a re ho etsaetse bang maobane mantsibu a se ke ha nthaisa o la ntetsetsa a re o file re di ngore ke pata hae ka nna ba di teng ka fumaneha go nna ya jere ya ntate go jwalo ya ba go leka go batla na e re ka go pana ba ya le ka ke mo bolelo ga ka ne ke dula ja ha se so a jo le nna o sa nya ke tsoela ke tle ka tsona ha ke fika toropong fela hang go tswa ka mo ga sebe e mobile ka bolen ka ndela ka kopana a di fumana ka nete a le bua haholo a ya bua le tsona ka nete ke tsaya di ka ba bua le tsona a ga doza a ga ni ka bimbari thoe ba ni aga a ga te ka nete wa dinka o bona etsang ha bua le tsona nta ona bua ya ba tsini ba itse o ba le ke ra se go wa ke ta utlwa a tsa se so ke ba mo tsa se ke sa una ke tare ba bua teng ne ka tsaya ile o ne o utlwe ha o ntse o hola hore na ho no thwe ba bua jwang ke ke utlwa ne o ntate che a re o ne a ile a di lebala kapa ho etsahetse jwang o re bosio ba tsona bo ne bo tlo etsa tshitiso ya mofuta ofe kapa tjhe ha le a qoqa hakalo ntate re lebohe ha a di fumane tjhe o no so ntso rera ho ipolokela kapa e hlile o no batla monga tswana a hle a hlae
okay. Gare da doye da kike we. To go ga ulo fi uri ki ya ba ba ba. Ola ago buta ta ga kike wa lo ga kike ba itya mo. Ke re na o noka o thabela o rebe monga tsona o hlaile kapa o no so ntse o bona le hlohonono la hao. Jale ke pa ke sa de de ke hai ba o ya monga tsona. A ho ne ke re hai ba monga tsona o teng. Ka ne da ba di fumane. O wa re ga re teng go ya buti mo ga ya hao. Ilo ga ta itse go ta. Empa hai ba re ne ke mona ila mo mo ke ntse wa ga ke re tsole ya mo no di mo di mo. O ya sa le sa le ba le kai. Empa re se ke go fela. Ke hai ka o jalo. Ka teng be ba mo ta ga ke mona ndo se ke re ka ja le o ta u ka ke ma ga re ja le. Ah, Ba ga ke mo mo ari mo ga tsona ga nda re na ya le wa ma ne a go no we ba ga hai a bona o tsela wa mo ba di tshiti go tsela ga tsona o bona sa o we ta go tsaya ya ra ya wa o ha tla di lebala. ha ta di le wa Hai, ke utlwa ka o tlameha o la mo botsa hore na bosio ba tsona o utlwa o la utlwa ka ho ihlile bophelo ba hae bo emetsi. o ile le ya wa ha na ta ya go na ma le a o se be za ti Oh. sa fa ha sa i go le ndo sa ya ja le ni e ka na go tsela ma o ba ta ndora o ta na o da ha o le wa A ntate e re o leboise ha monga tsona a hlaile mme a di fumane. O la di tsitsinya maobane pele o robala. a ja di ya ga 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 go ha di di teng Dikgomo. jale nna ke hai ba sa mo ta le ya mo domba di ya ta ke na ho di ne di ya mo domba di ya ta ke ra ya ne de go za do o ya na ke na ba ta ba ya mo ra ha ri ko di ta ga mo A ntate dikgomo. ta yi da Mamedi o a putsalatso ya mo Afrika metsotso ena e setseng e leshome le metso e supileng ka mora hora ya bobedi le hoja taba ena ya ka mona ka Pulane e so fele. Ke dumela hanyane ho utlwile mme o tla kena boeletsing fela ha re ntse re emetse hore mahlakore ana a mang a felletsweng jwalo ke leshala a tle a fumanehe. O tla kena boeletsing fela o seke wa kena ditabeng tse thata kore o kene boeletsing fela o sa kene ditabeng tse thata wena momamedi wa mo Afrika. Ntimelle ke tse le mona ha ke khutla fela re tle re bone hore na ha o kene nomorong ya 5 robong robedi robong supa kapa 21 tharo kapa 21 o tla kena di nomoro di tabeng tsena tse pedi ke tsena tse dileng ra bua ka tsona maobane tsa dihwana jwale di fumane monga tsona mme ka nnete re leboha ho menahane ke hona jwale ke tsena tsa ka mona ka Pulane mo ke re mona re tla kena boeletsing fela ha re kena ho tsona e re ke tswele mona ke a khutla e re ro fete ka mo henda tenete mamedi nomoro ke 5 robong robedi robong supa kapa 21 robong tharo ke tsona di nomoro tsa mohala tse o ka kenang ka tsona ha eba hona le letho le o relakatsang hore o ke o tshwaele ka lona ditabeng tsena tse re o fileng tsona ho fihlela ha jwale mme o tla hopola hore hara tse ding tse o ka betseng wa di hapella hape ke ditaba tse bueng lenanong la puo ya Sesotho ke tsona tseo hape o ka kenang ho tsona wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika. Khotso mme ke memang ho kae nkgono Malarato ke ka ile ba ba no ta tela so ke ndo le so ka ka ko le ya hai a sa je la je ke ji yo so ti di sa la pa ti era ke ka la ke ta mo te ta tela so la ba ti ka ke tan ke ni ti ba do ba ri ja ana ga ri ti nya na o re ha utlwa puo e buang moo e le hore e hlile puo ya teng ha e utlwi se ha bobebe u ku la di mo ngato e utlwa ke monga yona ke u ku la
na ngwana ntate Frale ya ba ngwana ke amana yona a ho da ba botsa ba ka tsona mma wa lo taba le ngwana ya ba o ba e dire ni jale ha tsela ha ba jwalo e le hore motho a ka bua le tsona empa na sa utlwisisi puo ena di tsuonyana fela ke ne ke le ba mme Mamedi o wa Putsalatso ya mo Afrika dumela Ndati Ona tla etsa jwang ntate a re ha utlwisisi puo eo e neng e bua ke tsona di ntho e wa neng a e fumana tsebong ya hao ka etsahala hore ntho e siyo ho wena e re ha nako e ntse ya ebe o so qetelletse le wena o so watla ho e utlwisisa no e le hore ona ka nna tsitsitsinya ya ba qetellong o sa utlwisisa hore na di mo lebisa o kae jale ha monga tsona a hlare ke lahlehetswe na ne tla nne be le hlono ontate ntate Mjela ba re mona he o no fuwe ka batho a mabedi khotso kon malagato bana ba ba nentse ba tsitsitsa ka mo ale di ka bana tshwarwa sentle ale ba mme batho ba tseba ntho tsa bona khotso ndate ha o ka thwa ngole ha fihla mo a ngole ontate Ndate Mamedi metsotso e mekae ha ise hore e tshiletse pele nna le wena re arohana kamera metsotso ena e tshiletseng fela nna le wena re tlabe re ka nnete re sebeditse ka jeno mo ebang ha re ya ka ra fihla teng se le hore ba bang bana beso ba se batla nka ba tatamale jalo khotso Maafrika dumela ha ho sena motho ka mona wena momamedi wa mo Afrika khotso tate ha re eletse ya seng a buile bale e tle re ha di kopana hoba yena re tla mo fumana empa a re fela ke theoa ka motebong ontate ikhumo ke dumela mohlomong ba hona le mo re tla utlwa
re tla qetella re utlwile hore na ntate Makhobalo Nkwale o di beha jwang. Jwale re atle hore re ke re buisane le Morena Teboho, wena momamedi wa Mo-Afrika, re tsebe hore re be le mahlakore kaofela. Dumela ntate, ke tate mang ho kae? E se ka tlona o so batla hore a o siele tsona. Ke utlwa ka o tlameha o so batla hore a ka nnete o ko ntsiele le nna ke tlo hlokohla. Tate ba o mametse ba le hakwela ditaba. Mamedi wa Putsalatso ya Mo-Afrika hle e re ke re ha ke etsa tjena ke ha ke hlile ke beha hora ya ditaba kgutlo, mme re tla boela re kopana hape nna le wena hosane, empa mo e bang ho bile le diphoso nkinele matsoho metsing lebitsong la moifo ona o neng o bopilwe jwalo ka Nkgono Mmathabo Tjhobokwane le Serame Tau re le Bakwena. Ha re re hle hosane re tlatla re phehile ho batlang ho le tomahadi ho feta kajeno. Ha re kopane bo isa.